Já, komið sæl og blessuð, áramótunum lokið. Þið hefur kannski fengið ykkur í glas fyrir framann börnin ykkar, ekkert veit ég það, en hitt veit ég að það margt sem bendir til þess að við séum að normalisera áfengisdrykkju fyrir framann börnin okkar við alls konar aðstæður. Við höfum fært áfengisdrykkju inn í íþróttahúsin, körfuboltaleikur, handboltaleikur, ölvað fólk yfir miðjan dag, íþróttir. Hvernig gat það gerst, spyrja margir. Nú, það veður allt í ólöglegri að þér virðist áfengisölu og enginn að gera neitt í því og svo mætti lengi áfram telja. Maður spyr sig hvað í gangi. Og Árni Guðmundsson, forvarna fulltrúi, hann ætlar að reyna að svara einhverju af því. Vertu velkomin, Árni. Takk fyrir það. Gleðilegt árið. Sömuleiðis, takk fyrir gamlu. Við byrjum nú bara á þessu sem ég nefndi þarna með íþróttirnar. Nú til dæmis hérna Ísland í karlaflokki að fara að keppa á heimsmeistaramótinu í handbolta og það verður náttúrulega heilmikil stemning, þjóðarstolt skapast og svona. Maður sér alveg fyrir sér að margir foreldrar bara geti átt svolítið erfitt með það að segja börnunum sínum undir 20 að það sé nú kannski ekki góð hugmynd að krakkarnir séu að hella í sig annarkvort á pöbnum, horfa á leikinn þar eða bara heima vegna þess að mér hefur fundist í seinni tíð að eins og ég nefndi að það sé búið að normalisera samband íþrótta og áfengis neyslu. Ertu sammála því? Já, algjörlega. Sko ég segist náttúrulega áfengisiðnaðurinn er boðflenna í tilveru barna og ungmenna en þarna og talandi handboltamót sem eru mjög gaman að horfa á og mjög spennandi, þetta eru mjög spennandi leiki framöndan í handboltanum. Heldur betur. Að öllu líkindum þá munu áfengisbransin með einum öðrum hættir en að hengja sig inn á þá lest. Annarkvort með samþykki íþróttahreyfingarinnar eða ekki. Og ég hef nú verið mikil talsmaður þess að ungt fólk stundi íþróttir og taki þátt í því góða starfi sem að öllu jöfn þar. En svona síðustu misserin og árin hefur íþróttahreyfingin verið að fara í alveg kolvitlaus átt. Djammarkaðurinn segjum að fólk hafa ánægð af því að drekka áfengi og skemmta sér. Þá til þess bæjar hús, pubbar, skemmtistaðar og annað slíkt. Og þeir sem vilja sameina sér tvö áhugamál þá áfengisneyslu ef það annar bara áhugamál og íþróttir, þá getur fólk bara að fara á næsta pub og verið í friði þar með sínum samsinnungum og áhugamönnum svoleiðis áhorf í friði fyrir börnunum. Nú þetta orðið þannig að það búið að flytja inn í íþróttahallarnar. Það sem ég finnst alveg stórkostlega merkilegt er það að KSÍ til dæmis að sækja áfengisleyfi. Þeir eru sem komin í hörku samkeppni við veitingahúsabransan. Meinarðu þá til þess að selja áfengi við hvaða aðstæður? Á leikjum. Á laugardags. Já, og það er auðvitað fullt af íþróttafélögum sem selur áfengi á leikjum í gegnum vínveitingaleigu sem tilheyrir sölum viðkomandi húsa. Og það eru dæmi það allir með sér úrslitakeppni í körfubolta í fyrra, þá það hreinlega bara þannig að sumir foreldrar tóku börnin sín af leik, úrslitaleik. Það búið að vera að segja við börnin það alveg stórkostlegir tímar í okkar félagi. Nú erum við að fara að sigra Íslandsmeistara eða keppa til úrslit í Íslandsmeistaramóti og það var lagt að öllu ungu börnum sem voru að æfa í félaginu að mæta þessa leiki og svo það bara eins og að mæta hvern annan vínveitingastað. Það allt fljótandi áfengi og áfengiskúltúr mjög sterkur og áberandi og þá verður maður að spyrja þessar grundvallarspurningar við sem erum að styðja íþróttahreyfinguna og ráðum og dáð og sjáum ekki eftir einhverju einustu krónu. Við getum ekki verið að senda börnin okkar í eitthvað svona pub-umhverfi eða eitthvað svona djam-starfsemisumhverfi. Íþróttahreyfingin verður bara ákveða það hvort hún ætlar að vera einhvers konar svoleiðis starfsemi eða uppbyldistarf. Já, ég þekki sjálfur dæmi krakka í íþróttahreyfingunni sem að bara velta mjög fyrir sér þessum tvöföldu skilaboðum og það heilbrigð sál í hraustum líkama en á sama tíma þá eins og ég nefndi, eins og ég kallaði það verið að normalisera neyslu áfengra drykkja í íþróttastarfi inn í íþróttahöllum. Og maður spyr sig býtu hvernig gat þetta gerst án mikillar umræðu? Það segjum tveir vegna þess að ég skil eða ekki ég náttúrulega orðin afi sem slíkur og ég á börn sem fóru í gegnum íþróttahreyfinguna og ég á börn sem voru mikið í félagsmiðstöðum og annað slíkt
og þá þetta allt önnur gildi sem ráðandi á þeim tíma. Nú komið eitthvað þannig að áfengisbransin, hann svo ágengur, hann svo aggressífur og hann lætur ekki, og það líka hægt að segja það með tóbaksbransan, hann lætur ekki börn og ungmenn í fríði. Nei. Þar bara verið að hjakka fram og tilbaka og ég nú gaman að segja þá svo, ég í því skemmtilega hlutverki að ég að vinna mikið með ungu fólki í Háskóla Íslands og við höfum stundum gert það að ég beði fólk að kanna auglýsingar á símónu sínum og hjá ungu fólki þá það meira með eitthvað tikkum, orkudrykki, púða, nikótínpúða og áfengi. Þetta bara búp, þetta svona eins og dáleysla, bara ding, ding, ding. Og þessna þurfum við líka að, svona sem samfélag, þá verðum við að staldra við og bara hugsa hvert að fara. Við vitum nákvæmlega hvað skeður ef þú komið með þennan áfengiskultúr sem mjög dóminant, þá verða íþróttahús framtíðina bara eins og hver annar vínveitingastaður og veitingahús og djam, þá bara íþróttarfengin einn mikilvægur hluti að djammarkanum fyrir áfengisframleiðendur en ekki sem uppbyldstæki fyrir samfélagið til að búa til hraust og góða krakka sem fá fullt af góðum gildum vissulega út úr íþróttastarfinu en íþróttarfengin bara getur ekki unnið undir þessum formverkjum fyrir utan það hvað þetta orðið dóminant og leiðilegu kultúr á leikjum bara fyrir okkur sem hefur gaman að horfa á fótbolta, handbolta. Ríkar þetta að sjá ölvaðan einstakling yfir miðjan dag, hábjartan dag á íþróttaleik sko. Þegar fólk ber kannski 6 einhvers konar pappakassa með einhverju 6 bjórdollum í sko fullum af bjór inn í íþróttasal síðan í öllu þessu sem svona djamlíferni fylgir þá segir bara hvers vegna fer fólk bara ekki á pubin eða vill vera þarna af hverju eru að fara inn á svæði sem auðvitað svæði sem á að vera fyrst og næst fjölskylduvænt og á að lúta þessum að því íþróttafélagið getur ekki verið með forvarnaráætlun einni hendi og bjórdöllu hinni hendinni. Það bara ekki hægt. Einu sinni skrifaði ég greinaflokkum áfengismál í Fréttablaðið og ég ræddi við þig út af frumvarpi sem þá var fyrir Alþingi að hægt að kaupa áfengi á öllum helgidögum Íslands í rauninni 365 daga á ári. Einn þingmaður Framsóknarflokksins sem fyrir var í ríkisstjórn var fyrsti flutningsmaður og þá sagðirðu mér að forvarnamál það veitt miklu minna fé til forvarnamála núna hvað varðar til dæmis áfengi og mér minnir að þú hefur orðað þannig einhvern veginn að þetta svona miskilningur á frelsishugtakinu. Algjörlega. Ég bara algjörlega. Það hefur verið nefnilega það var fyrir nokkrum árum þá festu menn eitthvað fastgjald í lýðheilsusjóð og talandi okkur sem erum að vinna í forvörnum það var alltaf hluti af áfengisgjaldinu og fyrir okkur sem erum að vinna í forvörnum þá er kannski okkar eina forsenda til þess að fá einhverja aura í starfi lýðheilsusjóður sem hefur lækkað mjög töluvert mikið milli ára út af þessum þannig að það alls konar ójafnvægi í svona hlutum en það sem aðalega það þarf einhver ákveðna festu og það þarf miklu meiri utanvaldi kringum þetta og þar með talið við verðum auðvitað að geta að því að ef við tökum forvarnir þær eru eitthvað sem þarf að vera alltaf þess að verður einhvern veginn að fjármagna þær maður getur alveg sagt eins og við höfum kannski lent í hér að það tekur rosal orku að fá flugvél upp þegar hún flýgur vel í fullir hæð þá þarf ekki svo miklu orku en það þýðir ekki að þegar vel gengur í fluginu að þá bara slökkum við öllum mótorum þá tekur þetta einhverjar mínútur klukkstund sem maður getur svifið og síðan er maður aftur komin á jörðina og þá þarf að byrja aftur. Ætli þá að vísa til þess árangur sem náðist gegn unglingadrykkju fyrir áratugum? Árangur okkar sem vissulega góður sem aðdáunarvert en þessina held ég nefnilega eins og umræða núna, þessi árangur sem núna, hann ekki sjálfgefinn. Hann 50 ára ferli. Unglingar 1970 voru á skólaskemmtunum reykjandi og drukkin 13-14 ára gömul. Það ekki til í dag. Nú er grunnskólan þokkalega góður öllu leyti, þó sjáum við alls konar vísbendingar því miður aukna áfengisneyslu ungmenna. Og það auðvitað út af þessum aggressíviteti, það út af aðgengismálum og öðru slíku en það þarf alltaf að vera að þetta forvarnir ferskvara þetta ekkert sem að bara árangur í dag segjum það að við náum tökum á nú á vissum stöðum ekkert gott ástand í dag segjum við náum tökum á því
þá þýðir ekki að fara og sitja á rassinn og fá sér kaffibolla og segja þetta allt í fínu lagi. Það þarf alltaf að vera og okkur hefur kannski að ég ætla búin að lengi í þessum bransa ég held að kannski hafa okkur yfirsést að vinna með þá kynslóð sem bjóði hvað besta ástandið. Það að segja foreldrar og ungmenna í dag eru flest fólk sem upplifir ekki það ástand sem ég upplifi sem unglingur sjálfur. Almenna reykingar, almenna drykkju. Ég held að það sé kynslóð núna sem á unglinga, hún ekki þar. Þannig að hún tekur sína eigin æsku og getur ekki nota þá reynslu til þess að svara þessum aggressiviteti áfengisbransun. Að þau vita bara okkur þegar ég var unglingur það var allt í lagi og þau eru unglingar gott fólk og yndislegt umhverfi og allt sem að skeða þar. En það einhvers konar rof í þessu sem gerir það verkum að fólk heldur að það þurfi ekki að gera neitt. Svo annað sem að slæri mig eins og leikmann að í þessari umræðu þá alltaf látið eins og áfengi sé bara eins og hver önnur vara. Frelsisumræðin að hver bara að hafa rétt á því að nálgast þessa vöru. Við sjáum það líka bara umfjöllun fjölmiðla þessa ólöglegu áfengissölu, netsölu að það tipla allir í kringum þetta eins og heitan graut út bara hallarislegur. Ef þú hallar orðið á þetta vegna þá ertu einhvern veginn að kasta óorðið á frelsið. Algjörlega. Hvaða sturglun þetta? Áfengi náttúrulega það ekki bara það að þessa dagana séu hlutabréf að hríðfalla hjá sumum áfengisframleiðendum vegna þess að menn vilja merkja áfengisflöskur núna að þær séu krabbameinsvaldandi sem sannarlega eru. Írarnir fara að gera þetta núna frá með næsta ári. Já, og í Bandaríkjunum mjög mikil umræða það hvað verður áfengis umbúðir þar að allt leiðir að einu ef þú skoðar þessi mál, áfengi engin venjuleg vara, það hljóta að heyra hana einhver sérstök lögmál, ekki satt? Jú, algjörlega, og það bara og það engin tilviljun að sé sérstök löggjöf kringum áfengismál og það engin tilviljun að marga þjóðir núna eru að taka sérstaklega til í sínu ranni og skerpa á þessu öll saman. Tóbaksvarnasinn hann nota ákveðin áróðsbröð þeir til dæmis viðurkenndi ekki tengst krabbamein og reykinga fyrir 50-60 árum eftir að það var alvitað, það var bara allir komnir á þá niðurstöðu. Áfengisbransin það þessi ofsalega tregða og þetta drifið áfram á einhver hagnaði sem vissulega mjög mikill. Þannig að auðvitað þarf þá reglur þetta og þetta að selja áfengi allan sólarhringinn og fá áfengi heimtíðin bara hvenær sem það auðvitað þjónusta sem algjörlega fullkomlega óþörf en þjónar auðvitað viðskiptahagsmunum gríðarlega vel. Og svo segja þau nei, það skiptir engu máli hvert aðgengið áfengi, fíklar og alka þeir redda sér alltaf en það helber lígi, það bara allar rannsóknir sem sýna það að það skiptir máli hvert aðgengi að áfengi ekki satt. Já, það eru dómsmál til dæmis það var einhver áfengissali í Ástralíu, hann var kærður fyrir ég held að hafi endað með manndráp og gáleysi að því að þeir báru áfengi í veikan einstakling þangað til hann dó alveg, ekki bara áfengistöða og þá var þessi ábyrgð að vera með 150% þjónustu allan sólarhringinn og keyra heim heyrði sögu af mannesku sem vantaði rjóma og var að baka á laugardagskvöld og það var dálítið tormerki að fá rjóman en höfðu alltaf panta þessar áfengi þá að það verið komið til korter. Þetta mjög sláandi. Það alls konar svona hlutir en það sem líki í þessu að umræðan ekki bara normálsir, heldur umræðan þetta eru gamlu góðu triksin það eru búin til einhverja möndur alls konar lagalega óvissu það alls konar hlutum slegið fram og svo umræðan að haldi gangandi hluti sem í raun og veru hafa ekkert með kjartamálsins að gera getum tekið bara þennan fræga Weinfeindóm hann í Svíþjóð hæstaréttardóm sem áfengisbransi vill ekki ræðum vegna þess að hann segir okkur nákvæmlega hvað löglegt, hvað ekki löglegt og það passar bara mjög illa að þetta sé ólögleg starfsemi það passar aldrei svo öllum afa en það þessi ágengni bransans og
líka þetta þegar að menn eru með stofnanir eins og alþjóða heilbrigðisstofnunina, landlægsembætti víða heim og víða í löndum. Þetta er allt saman sem stofnanir og sem byggja miklu vísindum, sem eru allar að segja okkur það að það þarf að sitja ákveð reglverk utanum hluti eins og tóbaksvörur og áfengi. Já. Af því það er engin venjuleg vara og frelsi hugtaki þar. Hérna er það nánast eingöngu bundið umræðu það að ég hafi þetta ítrasta viðskiptafrelsi. Ég bara er einhver gæi sem er að selja vöru og ég á bara að selja hana hverjum sem er, hvena sem er, hvernig sem er og væntanlega á hvaða verði sem er þá líka. Hvað hefur þér fundist umfjöllun íslenskra fjölmiðla netsöluna, hagkaups, businessin og allt þetta undanfarið? Mér finnst hún oft á tíu mjög sérstök verði að segja sko, líka það að sko ef þú tekur til þess frétt af einhverjum atburði sko, ég er mjög hugsið hvað ríkisútvarpinu sem er stofnun sem ég finnst vænt og hlusta mikið á en ég verð að segja það stundum verður maður mjög verður maður mjög hugsið. Áttu dæmi? Ég bara frétt daginn það að vera að opna ólöglega verslun áfengi og það er einhvers frétt út af fyrir sig það er bara sérstök frétt það og svo er það bara afgreitt á fyrstu 2 setningunum að þetta sé umdeilalegt hvort þetta sé löglegt og síðan er bara svona hefðbundin vöruinnsetninganálgun á umfjölluninni það hvað þetta sé rosalega flott allt saman og verði fínt og flott þá verið sem svo blaðamaður sko, mér datt í hug bara nú var það þannig að ég heyrði af einhverjum bónda sem var að rækta kannabis og hann var bara handtekinn og allt gert upptækt og það var ekkert vandamál þetta var svona svipað og fréttamaður færi á svona ræktunarstað og svo var ég bara sagt heyrðu kannabis er náttúrulega ólöglegt það getur álitamál og við þurfum eitthvað að gera í því og svo framvegis og svo fari bara fréttamaðurinn kynna sér hvernig ræktun fer fram og hvaða nýju græjur eru í þarna þannig að það er þessi sko þetta gagnrýnisleysi að geta komið í sjónvarp og sagt eða útvarp og sagt bara þetta er bara bull allar þessar rannsóknir og þá er ekki sagt hvað meinarðu þá er bara látið þá er bara sem sagt hlutir ekkert eldir þannig sem er dálítið sérstakt í raun og veru sko þarna er einhver ótti við að draga taum forræðishyggju ekki bara það ég fer að bara velta fyrir mig sko hvort að og nú hefur eitt verið sem ég formaður í foreldrasamtökum vegna áfengissölsingum sem hefur verið að berjast fyrir réttundum barna til að vera laus við áfengisáróður eins og áfengissölsingar eru og margir þessi miðlar eru að auglýsa áfengi þó þau kalli það léttöl og ef þeir eru eitthvað að fjalla illa viðskiptavinnina þá fer maður að velta fyrir sig hvort að það sé einhver þáttur í því hvernig menn nálgast fréttir en ég bara get ekki trúa því gagnvart RÚV en RÚV reyndar að mörguleyti farið að líta á sig bara sem einhvern einkaklúbb en ekki opinbert fyrirtæki þannig að það geti alveg verið sko. Ég held að sé líka bara þannig að fjölmiðlar þau hafa svo brjálæðislega mikilvægt sko hlutverk í samfélaginu fréttamennska að ef almenningur getur ekki treyst á því að fréttamenn taki upp alla fleti máls eða stilli sér upp krítiskt gagnvart því sem er óljóst tökum bara netsölu áfengis í verslunum sem er í þessum svoköllu erlendu verslunum þar er bara látið slæta á því þetta sé hugsanlega ólöglegt þegar ég les áfengislöggjöfina íslensku og er þokkalega læs maður þá stendur bara smásala áfengislítur ákveðnu lögum ef við lítum þannig sænska dóm Evrópureglur og Evrópa eru reglur sem eru þá gild á Íslandi líka ef menn eru að tala Evróputilskipun og annað slíkt ef við lesa þá sé ég þetta svona ég bara lesi þetta og ég hef bara sem meðalgreindur maður og á miðjum aldri þá bara veit ég að þarna stendur þetta og þá er það auðvitað þannig að þú ert ekki taka starfsemi sem er mjög vafasöng gagnvart þessu og láta hana sem sagt njóta þess að vera einhver svona gráu svæði og tala þetta eins og þessi eðlileg starfsemi eins og öll normal sem ekki áfengis þess vegna furða ég mig oft á því þegar að menn eru að tala þessar netverslanir að menn láti bara lagana og orðana hljóðan
sem sagt bara vera eins og láta bara eins og vindum eyru þjóta skilur. Þessi ábyrgð að taka ekki og fara ekki inn í sko fréttamenn verður auðvitað að fara inn í þetta allt saman. Þegar að menn halda einhverju fram alls konar hluti hérna forvarnir og hitt og þetta virki ekki og þetta sé allt bull og vitleysa, þá fréttamann elda segja hvað meinar hann? Hvað hefur á bakvið í því? Kannski ekki nóg fyrir Ríkisútvarpið að fá 6 milljarða af opinberu fé og 2,5 í auglýsingafé þar á ofan á til þess að gæta hlutleysi í þessum efnum. En áhorfendur og hlustendur góðir, ég átta mig ekki alveg á því hvort þið heyrið það sem í eyrunum á okkur Árna forvarna fulltrúa núna. Ef þið heyrið í borvélinni sem einhver hér í húsinu að nota eins og við heyrum mjög mikið fyrir í stúdíónu, þá biðjumst við afsökunar á því, við vonum að þetta sé tímabundið. Kannski eru einhverjir áfengissalar eða áfengisheilsalar í næsta herbergi komnir með borvélina til þess að þakka niður í okkur, en við ætlum bara að halda áfram og ég vona að þessi hávaða röskun, ef þið heyrið hana, að hún sé sem minnst. En Árni, ef við svona snúum okkur að kannski lausninni sem gæti verið, hvað segir forvarna fulltrúin það, hver er leiðin út úr þessari normaliseringu afbrigðilegra hluta sem að sennilega geta lagt mannslíf í hættu, jafnvel eyðilagt þau. Íslendingar þekkja mjög vel bölvun alkohólisma og þá óhamingju sem að fylgir ofneyslu áfengis. Við þurfum ekkert á námskeið það, hver einasta fjölskylda, hún er tengd einhverjum ógæfumanni eða ógæfukonu sem að hefur ánetjast áfengi. Hver er leiðin út? Sko við þurfum bara, við höfum stundum rætt þetta íslenska módel sem er afleiðing af mjög erfið ástandi sem var hér í til dæmis áfengismálum ungmenna fyrir löngu. Og það er aðferð sem er gagnreynd og við vitum alveg hvaða þættir virka. Það þarf fyrst og fremst bara fríð. Fólk þarf að fá fríð gagnvart þessum öflum, þessum aggressíu öflum sem að selja áfengi og eru líta unglingar sem mikilvæga markhóp. Það er bara fríð því við vitum það að þáttaka í félagsstarfi, félagsmiðstöðum og æskulífsstarfi og íþjóðarhefingunni að breytanda, það er að segja ef hún heldur gamlu góðu línunni sem hún var á í mörg ár, samvera með foreldrum, allir þessi þættir, aðgengi, verða áfengi, þetta er allt þættir sem virka. Þessna ef okkur gengi vel. Og það er það sem við þurfum að gera, við þurfum að halda ákveðna stöðuleika í því, við þurfum að halda þessu milli kynslóða og þá erum við að búa til samfélag sem er gott og fínt, sem það vissulega vegna þess að við erum þrátt fyrir allt saman, erum við með góðan árangur en það er ekki gefið stærð og það er annars sem skefur því að það fer ekki allt landskotans á 5 mínútum. Þetta eru ferli sem eiga sér tíma og þess vegna er það þannig til við getum bara sagt að tökum bara svona konkrétt dæmi að ungmenni sem drekkur áfengi 14 ára, það verður ekki alkoholisti þegar eru 14 og háls eitthvað slíkt. Þetta er allt saman, þetta eru allt ferlar. Forvarnir eru löng ferli, forvarnir eru ákveðin svona nálguna hegðun og við kunnum þetta módel og það sem er svo sérstakt við þetta að íslenska forvarnamódeli er útflutningsvara. Danir eru til dæmis að vinna með Youth Planet, gamla rannsókn og greining að innleiða alls konar svona kerfislega þætti til þess að sporna móti unglingadrykk í Danmörku sem er mjög mikil. En það er bara þetta, fólk fær ekki frið, unglingar fá ofsalega lítinn frið til þess að vera bara unglingar sem eru bara að gera góða hlut og leika sér. Það er alltaf einhver gæi komin á öxlun á þeim og það er alltaf verið að koma með einhverja menningu sem er ekki góð og þess vegna verður bara íþróttarhreyfingin, við sem erum að vinna í æskulífsmálum, foreldrar og allt þetta samfélag, við þurfum að taka okkur saman. Það var nákvæmlega það sem við gerðum upp úr 90 þegar ástandi var mjög erfitt. Þá fóru allir saman í þetta. Það er slíkt. Það er sannarlega ekki saman að jafna einmitt þegar ég er 15 ára þá eins og þú nefndir áðan, þá er bara íslensk börn eru bara sauðdrukkin frá með 13-14 ára aldri og svo nánast er skrúðað fyrir það
En ég held að sko margt bendi til þess að það gæti orðið snúið fyrir okkur að býta á nálinni með þær hröðu breytingar sem að nú eru að eiga sér stað. Já, svo náttúrulega líka annað sem að sko að því að við erum að tala um þetta sem langa prósess. Nú hefur mikið verið rætt Portúgal og þar hafa vissulega nást ákveðin árangur þó að hann sé því miður að þverra aftur. Þeir voru, það var alltaf að tala um afglæpavæðinguna í Holland, í Portúgal, að það væri svona forsenda alls, en þegar maður kíkir allir Portúgal, þegar þeir fara í gang með sína forvarnir, þá var ástandi sennilega mun verra heldur en þegar var langvest hérna á Íslandi. Og svo bara þegar maður fer í gögnin og skýrslunar og allt sem er að vinna með þar, þá eru þeir með svona kannski 120 aðgerðir. Eitt af því var að afglæpavæða neysluskammta, sem fólst ekki því að fólk væri laust, heldur þurfti fólk að velja milli þess að fara inn í dómsmálakerfið eða þá að fara í meðferð. Ef þú varst ekki til í neitt sem heit meðferðlegs eðlis, þá varstu bara komin í hefðbundið dómskerfið. Hérna var umræðan dálítið um það að afglæpavæðing myndi redda öllu. Málið er ekki þannig. Málið er svoleiðis að þú þarft að vinna þetta á öllum hugsanlegum plönum. Og þar eru þessi þættir eins og til dæmis félagsstarf, gott félagsstarf, það sem eru góð gildi, gott íþróttastarf, það sem eru líka jákvæðileg og uppbyggileg gildi, það sem er sterk samstarf milli foreldra, nánd milli foreldra og barna, og allt þetta og samvera. Þetta er þessi brjálæðislega verðmæti og svo náttúrulega auðvitað eins og við vorum að tala um áðan aðgengi að áfengi og verða áfengi. Ef þú tekur einn þátt út úr og segjum það að við séum þess að 3 þætti, gott æskulífsstarf, mikla nánd foreldra og alla þessa þætti. Ef þú tekur einn þáttin og segir þetta er svo gott hjá okkur, við skulum bara taka aðgengismálin og hætta bara hugsun þau. Þá fáum við bara auðvitað aukningu sem slíka og það er bara að vita málið, það þýðir ekkert að vinna þetta á, það er ekkert svona eitt plan sem þetta vinnst sérstaklega á, það er þessari heildareffekt sem kemur á þessu öllu saman. Einmitt, og mér finnst mjög skjóta skökku við að til dæmis íþróttahreyfingin sé að opna faðminn fyrir brennivíni hér og þar á sama tíma og fleiri ungmenni bara af sjálfstæðum vilja átta sig á því að það kostar mjög mikið að neyta áfengis og það er nú ekki ókeypis að lifa á Íslandi þessi missirinn. Þú ert kannski í þeim sporum að þú ætlar að safna fyrir þakki yfir höfuð og eitthvað svoleiðis og það getur bara munað mörgum 100.000 köllum á ári hvort þú ert að kaupa þér 1 og 1 bjór eða svoleiðis í því tilliti. Og svo er líka bara þau eru orðin miklu selektífari gagnvart heilsunni á mörgu sviðum heldur en þegar við vorum ungir. Þau nenn ekki að vera grút timbruð og eyðileggja sunnudaginn, liggja bara í einhverju ómennsku. Þau eru bara með dagskrá og allt það á sama tíma og sem sagt, maður hefur séð það að það er raunverulegt val. Það er ekki jafn mikill hópþrýstingur að allir þurfa að vera bara fullir frá með 13-14 ára aldri eins og var þegar við vorum ungir. Þá kemur þið opinbera úr allt annar. Alveg, og það er annað sko, sem betur fyrir sér maður sko, að það er að koma svona andkultúr, ef maður segir, eða svona mótkultúr gagnvart sem áfengiskultúr. Vegna þess að ég held að mörgu ungu fólki, þeim finnist þetta sko, ég hef nú sagt að áfengisbransin sé boðflenna í tilveru ungmenna sem hann er, en það eru margir sem upplifir þetta þannig að þetta er bara, þú veist, þetta er ekki þetta og þú veist, það er ekki þetta og það er auðvitað orðið þannig að maður sér aukningu á því að fólk bara ákveður að lifa heilbrigðum lífstíl, sleppa þessu veipdótari og það er annar svona ákveði vandi sem er líka undir svona seitlar með í þessu, það er orkudrykkja notkun sem er rosalega mikil og þetta er auðvitað allt út af því að þú getur ekki opna miðla nema að sjá allar þessar ölsingar. Svo röksemdirnar sko að þau eru að tala um normaliseringu, ég var að ræða við eitt framámann í íþróttahreyfingunni eða íþróttafélagi sem var að segja allir gera þetta, allir selja á leikjum og allt þetta og vísaði þá til Bretlands og sagði það er allstaðar í enska boltanum áfengi og bla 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 sem er reyndar ekki alveg rétt vegna þess að Bretarnir sjálfur byrjaðar að þeir eru konum með sita leiki á ákveðna tíma til þess að forðast þetta rosalega vesinn sem skapast að fyllir í en þar ertu að ræða um hlutafélag á markaði Liverpool eða Manchester United eða hvað þetta heitir allt saman þetta eru allt saman hlutafélag og þau eru eina ungmennastarf hjá þeim er eitthvað starf þar sem þeir eru búin að sópa saman einhverjum efnilegum ungmennum til að gera það atvinnufótboltamönnum
og þeir neita allar ráða til þess að afla sér tekna þar með talið með auglýsingum þannig að þessin svo sérstakt ef íslenska íþróttarfingin allar að fara að taka sér einhver eðin hlutafélög sem fyrirmyndi í uppeldisstarfi og fara að taka áfengið inn sem sjálfsagðan hluta af sínum starfsþáttum eða í sínu starfsemi djamvæða starfsemi íþróttarfingina þetta dálítið sérstakt sem slíkt sko en þetta umhugsunarvert þetta það og líka bara maður sér þetta náttúrulega þetta ofsalega mikið tengt sko alls konar unglingamenningu það alltaf áfengisbransin alltaf að reyna að banka inn á þar situr þau sem markaðsbráð já bara þetta er bara hardcore business og þetta er bara sko þessi bransi er bara ídurstu sérhagsmunir en hann klæðir sig í sko fatna sem er eins og þetta sé sko hinn alltumlíkjandi elskulegi frændi eins og svenskæin áfengisbransin er með einhver svona mynd af sér og þetta snýst ekkert annað heldur en bara að græða peninga sem fer þá til einhver einstaklingar sem verða moldríkir af þessari sölu það er ekkert með ef þú ert að pæla í svona samfélagsuppbyggingu og öðru slíku þá er áfengi ekki númer 1, 2 og 3 í þeim þáttum, það er alls konar aðri þættir sem eru miklu mikilvægir. Og sjálfsögðu er ekki við börnin að sakast, þau eru börn og það eru áhrif að ofan getur maður sagt sem að leiða til þess að þau breyta hegðun sinni. Við sem fyrirmyndir skiptum náttúrulega mjög miklu máli. Ég man sko, það er svona 4-5 ár síðan ég tók eftir að fyrsta skipti fannst mér þá að á Instagram að þá fór ég að sjá fleiri og fleiri myndir af fólki sem hafði labbað á fjallstind og var að poppa kampaveginni. Að þarna var það orðin hluti af upplifuninni að þú varst að hafa með þér kampavínsflösku og skjóta upp og hella í glös og þar tókstu Instagram myndina sko, hvort sem þetta var kallahópur eða saumaklúbur kvenna eða hvernig það var og ég hugsaði með mér rosalega skrítið þannig að ég sjálfur hef gert mikið af því að ganga fjöll og það er engin víma jafn góð eins og að finna endorfinið flæða æðarnar eftir þú búin að leggja fjallstindavelli þú vilt ekki skemma það á tilfinningum með einhverju áfengið einhverju slíku en það eru kannski svona 4-5 ár síðan ég fór að sjá þessar fyrstu myndir og síðan hefur maður bara séð það að við fyrirmyndir barnanna við erum alltaf að sýna heiminum okkur í aðstæðum með áfengi og við erum að senda börnunum okkar þau skilaboð, það er ekki bara áfengisframleiðendur, heldur bara við sjálf við erum virkir þáttakendur í þessu við erum að senda börnunum okkar þau skilaboð á okkar líf, við séum svona hamingjusöm vegna þess að við erum með áfengi í glasi þetta er bara, ég kalli þetta að tróða sér inn á myndir sko, þetta er bara boðflennu sko, það er líka bara ef maður tekur kvikmyndir þá ætlum við drykja í bíómyndum er mun meiri en raunveruleg drykja eins er það með reykingar þannig að út af hverju það er vegna þess að menn bara sponsa þessa myndir áfengisbransin situr bara fullt af peningum í alls konar menningarstarfsemi sem menn taka á móti og á móti eru skilti út allar trissur þess vegna finnst mér svo gott ég fer á einn svona ánæglegasta unglinga menningaviðburð Íslands þessar myndir eru músíktilraunir þar er bara ofsalega fín umgjörð utanum rosalega mikla grósku í unglingamenningunni það er ekki neitt tengt áfengi á neitt nátt hvorki tónleikar, auglýsingar, neitt slíkt og þar sér maður bara hvað þetta er flott allt saman en ég held að það sé eins og við erum að tala að það er að koma dálítið svona hópur sem segir þetta er eiginlega árið dálítið þreytandi hvað maður fær lítið frí fyrir áfengisbransun og þetta er líka þetta er að vera dálítið hallarslegt ég man nú ekki hvaða þáttur það var ég var á merkilegum fyrirlestum einhvern þátt tísku þátt einhverju konur sem voru að ræða saman og lentu ýmsum raunum í sinni tilveru þær eru alltaf með áfengi í annar hendinni þú veist og það er alls konar það er allt þetta og þessin er svo rosalega mikilvægt að við þurfum auðvitað að búa allir einhverja sátt í samfélaginu þessa hluti og svo er náttúrulega annað sem er í því líka að það er svo sérkennilegt að opinbera bregst ekki við nú er til dæmis ÁTFR það laði frá kæru vegna ólöglegar áfengisölu fyrir mörgum árum þau máli eru bara látið og ég fór að hugsa hvernig getur það átt sér stað
í samfélagi sem á að vera svona þokkalega struktúrera og síðað og nútímalegt að það sé bara látið danga í einhverjum skúffum, einhverjum mál sem eru mjög mikilvægt að væri leyst mjög rætt og vel. Þetta alveg ólíkindum. Jódís Skúladóttir þingmaður, hún lýsti því í samtali við mig í fyrrasumar hvernig þingmenn eru stundum drukknir í þingsalnum og ég ræddi við borgarfulltrúa sem að lýstu sömu menningu hjá Reykjavíkurborg. Þetta ætti að vera arfur liðins tíma að það séu áfengisveitingar í lok hverja ráðstefnu allra funda og okkur svoleiðis en hérna og líka sko það hafa orðið svo miklar bætur á svo mörgum öðrum sviðum. Við erum alltaf að keppast við það að verða betri og betri foreldrar. Við fáum meira og meira upplýsingar það hvernig við getum gætt hagsmuna barnan okkar betur en svo stingur þetta algjörlega í stúf. Já, það er líka sko þetta er rosalega flóknir tíma líka bara að vera ung manneski í dag. Sko við erum alltaf í upplýsingabyltingunni miðri sko og það nú verið gaman að því að lesa þessa tíma eftir 100 ár af því ég held þetta verið bara svipað eins og yfirbyltingin sko, það svo ofsalega breytingar. Maður sé náttúrulega bara með farsímunum sem koma bara geta sendt SMS, bara veldur byltingu í miðausturlöndum, bara ég komist undan rammi samfélagsins einhvern veginn sem getur verið þá svona góða hliðin á þessu en svo sem að bara þegar að aðgengi að fólki orðið svo mikið framhjá kerfum. Ég man til því þegar ég var unglingur þá var einhver svona misindismadur í hverfinu sem var að keyra bíl og reyna að fá krakka í bílinn til sín og þá voru bara alla mömmur í hverfinu, þær bara létu börnin sem vita því að vera ekkert að gera neitt svona sko. Núna svo mikið sem utan seilingar foreldrasamfélagsins út af þessari nýju tækni. Þú veist ekkert hvað auglýsingar börnin að fá, þú veist ekkert hvað skilaboð þau eru að fá og allt þetta. Þarna bara alls konar aðilar sem ekkert að vera. Þannig að við erum einhvern veginn með börn og ungmenni utan seilingar foreldrasamfélagsins sem ekki gott. Við náttúrulega viltum svo svakalega leið að við bara réttum börnunum okkar síman og vissum ekki að þau voru jafnvel að fylgjast með sjálfsvígum í beinni útsendingu. Já, alveg bara. Við höfum verið náttúrulega algjörlega andvaralaus í svo mörgu upp á síðkastið. Já, sko það þannig bara, þetta bara þannig að það, sko þetta hefur alltaf verið, maður getur séð sko, dálítið gaman að velta fyrir sér eins og bara byltingunni, ungmennabyltingunni 70 sem þá á móti svona ríkjandi kerfum. Kerfið var rosalega fast fyrir, þú hafðir engin áhrif í skólanum, þú varst bara krakki og þú hafðir ekki neitt að segja, allir réðu yfir þér og það kemur ákveðin balans í því sko. Og svo þetta er mjög bara hvernig menn eru að vinna dálítið mikið með eins og félagsmiðstöðvar mjög duglegir að vinna með lýðræðishugtakið, að unglingar ráði miklu í sínu lífi og öðru slíku og það þróast allt saman og það verður auðvitað til sem að búa til svona fólk sem hefur þá aðstöðu og forsendur til þess að vera henni virki þegn í samfélaginu og taka þátt í alls konar svona hlutum. Núna upplýsingartækni þannig að hún ekkert að pæla í þessum hlutum, hún aðalega að auglýsa einhverja vörur og hún gerir það mjög grimmt til þess að varðandi unglingar sem eru að koma sér upp sjálfsmyndinni að það alltaf sagt í raun og veru gegnumgangandi þema sko að þú ert ekki búin að detti í að þú ert 15 ára þá ertu bara púkó og það auglýst með hinum að þessum hætti og áfengi sett alltaf í glæsileg umgjörð og það hefur bara heila áhrif. Alveg nákvæmlega eins og það hefur góð áhrif ef þú ert í íþróttafélagi í góðu liði sem með góða menningu og gengur vel eða illa en nær að vinna út af þessum hlutum þá ertu komið uppeldismoment sem byggir á svona einhverjum elementum sem uppbyggileg og þú lærir þetta þar ef þú tekin í annan samhengi sem þá áfengissýnarnir sem að senda fólki skilaboðum það sé ekki nóg gott að þessi ekki byrja að drekka og það drekka þessa sort og allt þetta og þetta sé æðislegt að gera þetta svona hins inn þá ertu búin að taka fólk út úr þessu umhverfi sem uppbyggilegt og uppeldi í sinni tærustu mynd í það að setja fólk í að halda að þetta sé almenna og ef þú ætlar að vera manneskja þá þarf maður að gera hitt og þetta og eignast ekki víni, auglýst einhver ef eftir marga bjóra, auglýst einhver áfengisfyrirtæki þannig að það þessi element sem búið að taka dálítið frá foreldrakynslóð dagsins í dag og hún kannski bara hluta því sjálf sem fyrsta kynslóð upplýsingartæknir að hún orðin svo það búið að pikka svo mikið í þau hitt og þetta að þau eru sjálf kannski ekki alveg með allt á hreinu þannig að það svo mikilvægt fyrir okkur sem samfélag að geta haldið einhverju grunngildum
í gegnum ýmis kerfi eins og í gegnum uppbyldiskerfi til þess að búa til alveg samfélag annars verður þetta bara eins og einhvers konar allsherjar markas torg, einhvers konar sem menn eru bara að kaupa og selja og skiptir engum máli annað en einhver græða á einhverju frelsi til viðskipta eða slíku, það þarf einhvern veginn að vinna með og þess vegna maður svo kritísku gagnvart í að þegar hreyfing og íþróttahreyfingin heldur að áfengi sé einhvers konar liðsmaður í þessu tæra og fallega starfi sem á að vinna og unni víða skilur. Já, einmitt. Það er þessa pælingar sem eru dálítið sem eru dálítið svona kjarni þessa máls. Já. Þetta eru mjög umhugsunarverðir punktar. En tekur eftir því Árni að við verðumst hafa haft borvélina undir? Já, maður og náttúrulega maður sem í þessari baráttu við viðskiptaöflum maður, ég ekkert það gæti alveg eins verið að menn hefðu haft næga peninga til að leigja þessa borvél og bora hér í veggi vitandi okkur tveimur að þessi mál það er sennilega bara ekkert ósennilegt. En við létum ekki stoppa okkur, við bara heldum áfram og nú heyrum við ekkert í borvélinni lengur. Nei, en það er nefnilega kjarni málsins í þessu að það þarf að halda áfram og það er maður getur ekki látið alls konar hluti bara viðgangast átöllausa þess að segja það við sem erum munið í forvöldum við bara erum með góðan og sterkan málstað og það verður að halda þessum röddum á lofti vegna þess að það er ekki einkamál áfengisbransans hvernig uppbyldi æskunar háttað. Nei, og það er ekki hallærislegt að vera í íþróttahúsi og gera athugasemd við það að það sé verið að selja bjór. Maður á náttúrulega að gera athugasemd við það bara. Það er bara, ég sem bara borgar í þessu samfélagi og svo er þetta áleitið spurning er verið að djamvæða íþróttahreyfinguna? Er það eitthvað þörf á því? Ég meina, þetta er allar þessar forsendur eins og við erum að tala um þú getur bara farið á þar til bær hús og drukkið þinn bjór þar og horta á þá leiki sem þú horta á án þess að það sé umhverju barna. Vegna sem að þekki það alveg að íþróttirnar eru nægilega svona harður heimur fyrir ódeyfða einstaklinga að það er mikill hvati til þess að þetta eru svo bæði náttúrulega hinn líkamlega hreysti og svo bara pressan sem er andlega á til dæmis afreksíþróttafólki. Það er óbúslega mikill hvati til þess að stytta sér leið og þess vegna þarf þetta umhverfi náttúrulega verið leið. En svo hafa náttúrulega áherslu þegar maður horfir í íþróttahöfuna, það er dálítið gaman að því að þar er hún er margþætt og margvísleg einu sinni var þetta þannig eins og maður getur hugsað eins og í eldgamla þegar tónlistanám var þá fóru menn í píanótíma og þeir áttu að gerast einleikarar það þýddi það að þetta var ekki skemmtilegt nám vegna sem menn voru bara einhverju klassísku preludíum og eitthvað svona aðri sem vildu bara spila hljóma og syngja ekki læ þeir áttu engan vettvang íþróttahreyfingin var stundum komin þarna að búa til bara afreksfólk og það var allir mjög athyglisvert ég kíkti það sjálfur bara sem félagsvísindamaður dropout úr íþróttum sem var algengt í kringum 13-14 ára aldurinn því ég nú ekki með gögn með mér þá man ég ekki alveg akkurat aldursbili sem var algengast með minnir að vera í kringum 14-15 ára, 12-13-14 og þá fór maður að kíkja hvað er í gangi þar á þeim árum þá var bara að velja lélega og góða og þessi lélugum þeir voru fyrir utan sjálfur var ég að vinna mikið í kringu kvennaboltan og þá var það þannig að við settum bara þá reglur þessi að það vorum allar stelpur sem koma á æfingum hjá FH það er fá að spila alveg saman hvort það geta eitthvað ekki eða koma 40 stelpur þá höfum við bara líð sem því þegar það fór aðeins að eldast þá fórum við að skerpa dálítið á það sem var svo kallað alið svo komu við einhvers konar þegar voru enn eldri þá kom einhvers konar svona akademi fyrir þá sem voru betri en bara við þetta að allir fengjur hlutverk og allir hefðu gaman að bolta þá bara heldur stelpuna mun lengur heldur nokkuð tíman þetta er svona svipað eins og félagsmiðstöðarnar þar er allir velkomnir þar eru vettvang til að gera alls konar hluti og prófa ýmsar hluti og sitja í gangi einhver menningakvöld og gera hvað sem er og myndir hugsa í félagsmiðstöð sem tækin 100 krakka og svo myndir sé bara 30 fá að gera eitthvað aðri sitja bara til hliðar og eiga bara að horfa á þannig að það er alls konar svona hluti þess að segja íþróttahreyfingin hún er með svo óbóðslega góð tækifæri til
góðs og heilbrís uppeldis, sérstaklega heilbrís lífstíl og allt þetta, þá má hún ekki láta plata sig út í svona vitleysu af því að það á mörgum stöðum og mjög víða þar alveg frábær starf unni í íþróttahreyfingunni, alveg eins og í félagsmiðstöðunum sem eru mjög merkar uppeldisstofnanir að þessna verðum að segja sko ok, við verðum alveg að vera sönn í þessu, við þurfum að búa til skjól fyrir ungmenni fram á einhver tiltekinn aldur þannig að þeir geti fengið verið friði í umhverfi sem laust við alls konar áreiti eins og nikótínbúðana, orkudrykkina og sérstaklega ágenga áfengisbrasa. Árni, það búið að vera fróðlegt og áhugavert að spjalla við þig. Þakka þér fyrir þitt framlag. Þú heldur áfram að djöflast í þinn. Það sjálfsögðu og það er bara hvet alla til þess að láta sig þessi mál varða. Þetta bara eitt af mikilvægustu verkefnum og verðmætustu verkefnum sem samfélag glími við, það að búa til heilbrigða æsku. Ég tek undir það og ég vona bara að þið hlustendur og áhorfendur góðir séu sammála okkur Árna með mikilvægi þess að breyta umræðinni. Hún komin á einhverja slóðir sem að maður eiginlega skilur ekki hvernig gat orðið. En úr þessu yfir í aðra sálma hér eftir andartak, ekki fara langt. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu.